Haydarım, üge ininiz. Aydık. Hav oğlum, oy kolumda kilgen, kalayma bulup kilgendir. Ultırışıqız əli balalarım, ultırışıqız əli. Neyse kildegiz, işlerge oylayıqız. Biz ekiyettinlarga kildik. Şolaymani. Ekiyettinlarga kildigiz mani. Ahun benim ekiyetçim bağım qayda eken. Qayda eken o, ha? Qayda eken. Cönabında ekiyetçim bağım balalar. Yumru yumğağım. Ey ekiyet yumğağım. Ey tılsımlı yumğağım. Hür balalar kilgender. Yana ekiyet küteler. Hazır mına ışı ekiyet yumğağından bik matur ekiyetlerdi hütü balalar. Ey ekiyet yumğağım, ey tılsımlı yumğağım, sınlı kiga sıltırap, ay kıyaşta yaltırap, aldığımızdan ut eli, ekiyetinde ut eli. Bul yumğaq, bir de ekiyetin hüterge yiyinmeyeli balalar, qarağıdalı. Bizi özümünden qaydalar sakıra tügülme. Qayda? Eze gitsin artona. Şulay gitmey bulmaz. Qayda alıp barar iken ol bizi. Şayan cımğaq. Ayda gidelim balalar. Alıp barar iken. Qarahin onu. Qovub yetermin deme. Ne kazan artında vardır bir avıl, kırlaydılar. Yırlaganda küyüsün tavukları yırlaydılar. Her sounda tuğmahamda min biraz turgan idim. Yerdi azmaz tırmalap, sesken inim, urgan inim. Ul avıldın hiç unutmam, her yağı urman ini. Ul bulun yaşılgenler, hatfelen yurgan ini. Zor mu diyen, zor tügüldür. Bula ul pek keskine. Halkının isken hava pek keskine, ilişkine. Onda bek halkın hem bek esitül urta hava. Yılda vakitinde yitip, yağmurda vakitinde yava. Urmanında kıp-kıvıl kuray yilekte yer yilek. Köy asıp yımgansı hiç şeker, yırhın bir silek. Bek hazır et-etra, asker kıvık şırşı, arat, tüpterinde yatkanım var. Hal yiyip kökke qarab. Yuga kayındar tübünde kuzgalaktar, beşmekter minen birge, uysallı güllü gülter, yaş seskine. Ak kıvıl, al hap-harı, zenger yeşilden seskeler. Her tarafka demli yifter, seskeley bu seskeler. Bir vakit sut etip, hayray hılaydın kışları, giteyenlerdi gitip, yarıp matur tavuşları. Kimlarga qayda alıp kelgen iken? Yolda yanmayı baba. İyi şol, nedir balalar? Bakıp qaraya gal balalar. Kırlay urmanı.
Buna niye bizde yol boyuna Toqay şiğiri uzatıp kelgen eken? Tegi şayan jumgaq bizni bit Qırlay urmanını alıp kelgen. Nindey kızı? Qana nesi gerek eken bu yaqtara? Buna bunda tağıla bir yazım var. Qana o'qib qarayğalı balalar. Bilgəli, bu qapqara urmanda her yırtqısta var. Yok tugul ayu, buri, tülkü, yıhan qırıtqısta var. Hem de var bunda kuyan, erlen, tiyin, yumuran, mışı, ısrata avsı bulup urmanda hup yürüyen kişi. Bir kuyu bulgan qabında jen pərider var dider. Türlü albahtı uğurdar, şureliler var dider. Hiç gajap yok, bunlar bir qalın, bir köp bitul. Kökten i bulmaz diyen. Issız qırayhız kök bitul. Adaştırıp gittim eller bezdeyimga. Şörelinen çörleniniz mi? Kırıkmağı. Tukay oğay meni bir kim geleti olmaslık edip kaldırdı. Bana көріп durağız. Biz yine korkmadık. Ha ne işleyiniz hon? Şulay ketdi hilali. Yok, isime düşürmeğiz bu halde. Bıltır kıstı meni, harap etti, bıltır kıstı bitmeydi. Kim onda beni sakıra? Men Bıltır. Ay Allah. Hin bultur meni? Bultur. Şul şurelinin kulun ıskandır indi. Akılga ultırgandır. Bik hızlana yok ihe. Yok, ıskındıra kurmayın. Men oşu kiliş kohamda riza. Tukayga rahmet. Bite dünya bile kadir şurelini. Şılay bit. En başta mene rahmet et. Tukay hin uzun da bulmaz senin. Bizden Qırlay urmana akiyat dünyaha kadar. Toqay yazgan bite akiyatlerde yaşay bunda. Hayır. Hizdin zaman balaları bilemi hoňalardy? Hini bilmehelerde. Mini ular yüz bıltır uthele tanıy. Bizden zaman balaları Toqaydın şiğirdarın yırğa alıp yırlaydar. Onun akiyetlerindeki balalar, kuşlar, hayvanlar dünyanın bik yaxşı bileler. Toqay hamanda balalardı, ildi, tuğan girdi, ana tilin hiyerge yarap yüredi. Yeli bir şiğir hüylep para. Bir şiğir Hile. Ey tuğan til, ey matur til, atam esemdin tili. Dünyala kup neme bildim, hin tuğan til artığı. Ha, hindi bilelim. İn elin bildir menen esen kişikte kıyleden. Buna mümkündar buyana, bilesen ekiyat hileden. Kerem bu ha? Şolay itip Qırlay urmanına kelgen, hizde ijat etken büyük şair Abdullah Toqay bilen de tanışıp giteyik indi. Aytkanda, nesi bulay uylamaganda, kütmegende kelip sığırga buldu gadalaşada? Şureli. Bite Qırlay urmanı ulu bayram qadirlene tugulmu hu? Nindey bayram tağı? Bayram nindey dihin. Hayır. Oşu yıldın 26 aprelinde eğer isen bulha büyük şairimiz Abdullah Toqayga 100 yaş tolup ötken bulur mu? Demek Toqay da etmişley.
Дәртле халық, мұңлы халық, сәсән халық. Өзінің бүйік ұлын әйеп етке ала. 100 яш тегедме? Әйе, Ах, Тукай. Бит ул 100-дің яртыһынан сак кына күбрәк. Ни бары 27 яш кына яшаны. Эй, шүрәлеләр, ишетәһегезме? Безнең яшь Тукайга 100 яш. Ай, Алла. Ә мин Тукайды күреп беләм, һөйләйме һеҙгә? Һөйләле былтыр. Ауыр йылдар ине ул заманда. Наданлык, фәкыйрлек, караңгылык көсле ине. Тап шул сакка тура килде Тукайдан баласага. Уның бөтә гомере бала сактан алып һуңгы көндәренә тиклем авырлыкта, етемлектә үтте. Тап һеҙҙең кеүек тормошҡа шатланып, иркәләнеп йәшәй осорҙа, Тукайҙың күҙҙәренә ҡарағанда, үгәй әсәйҙең 6 күгәрсен араһында бер сәүкә булғанға, ашайым тиһә, ашатыусы, илаһа, юатыусы, һөйләм тиһә, һөйөүсе булмаған. Был ғаиләлә Тукайҙы һыйҙырмағандар, ямшиккә ултыртып Ҡазанға тотҡандар. Ҡазанда, бесен баҙарында, теге ямшик «Аҫырарға бала бирәм, кем ала?» тип ҡысҡырып йөрөй торғас, халыҡ араһынан бер бәндә килеп сығып, уны алып китә. Аҙаҡтан йәнә ошо Ҡырлай ауылындағы бер кешелә торға тура килә уға. Әйе, безнең ауылда торҙо ул. Безнең урманды шул ваҡыттарҙа яратып киткәндер ул. Ни тиәле безнең урман хаҡында? Бик хозур, рәт-рәт тора. Ғәскәр кеүек, шыршы, нарат. Шулай бит, һә? Шулай. Мине былтыр ҡыҫҡанды ла шул ваҡытта ишетеп киткәндер ул. Ғабдулланың баласағы шулай ҡулдан ҡулға күсеп үтә. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, уның баласағы ни тиклем генә ҡатмарлы, ауыр булмаһын. Ул ябай халыҡты, етемдәрҙе ҡыҙғаныусы, яҡлаусы. Ул халыҡты ярата. Уның эшсәнлегенә, сыҙамлылығына һоҡлана. Туған телдең матурлығын, байлылығын халыҡтан өйрәнә. Тәбиғәтте, балаларҙы, ҡоштарҙы, йәнлектәрҙе яратыула ошо халыҡ тәрбиәһенән әлбиттә. Шулай шул, бигерәк тә ҡош һайрауын иҫе китеп тыңлар ине. Уның бер шиғыры беҙҙең Ҡырлай урманы ҡошсоҡтарына бағышланған булырға тейеш. Һөйләле. Нисек әле унда? Ҡурҡмағыҙ, ҡоштар. Күрепһеҙ янығыҙҙа мин барын. Мин теймәм һеҙгә. Фәҡәт һайрауығыҙҙы тыңлармын. Һайрағыҙ, күңелегеҙгә Тәңре нимә һалғанын. Мылтығымда юҡ янымда, юҡ шулай уҡ ауҙарым. Һайрағыҙ бик тыныслап. Теймәйем, һеҙгә теймәйем. Әллә, иркендә тороуҙың ҡәҙерен белмәйемме мин? Ҡурҡмағыҙ, яҡшы беләм. Мин һеҙҙе һис тә ауламам. Һайрағыҙ, тыңлап торормон. Тын да алмам. Шауламам. Ай, рәхмәт һеҙгә, Шүрәле, батыр. Ғабдулла Тукайҙың бала сағы менән бик һәйбәт итеп таныштырҙығыҙ балаларҙы. Шиғырҙарын да һәйбәт уҡынығыҙ. Уҡымаҫҡа ни, Бал Ҡырлай урманында Тукайҙың шиғырҙары үҙҙәренән-үҙҙәре иҫкә төшөп тора. Ә һеҙ, балалар, Тукайҙың тағыла ниндәй шиғырҙарын беләһегеҙ? Һөйләп күрһәтегеҙ әле. Йәле, һөйләгеҙ. Әйт әле, күбәләк, һөйләшәк бергәләп. Был ҡәҙәр күп осоп, арамайһың һин нисек?
нисек һуң тормошың, нисек көн күрешең? Һөйләп бирсе төҙөп, табалаһыңмы ризыҡ? Мин торам кырҙарҙа, болонда, урманда, уйнайым осан яҡты көн булғанда. Иркәләйҙе һөйә, ҡояштың яҡтыһын, аш булалар миңә сәскәләр хуш ирҙе. Тик ҡыҫҡа ғүмерем, барыбер көн генә, бул яҡшы, рәнйетмә, һәм теймә һин миңә. Бигерәк матур һөйлә. Һеҙҙең заман балалары Туҡай шиғырҙарын бигерәк килештереп һөйләй икән. Шулай алар. Һә бына йомаҡтарын сисә алаһығыҙмы? Йә, әйтеп ҡара. Боҙ һәм ҡар ирене. Һыуҙар йүгерҙе. Илап йылғалар, йәштәр түгелде. Көндәр оҙая, төндәр ҡыҫҡара. Йә, был ниндәй ваҡыт? Әйтеп ҡара. Ҡара һин уларҙы. Балалар хәҙер бик Йәнә бер йомаҡ. Ашлыҡтар үҫте, башаҡтар беште. Ҡояш ҡыҙҙыра, тиргә төшөрә. Халыҡ ашыға, баҫыуға бара, урағын ура. Был ҡайсаҡ була? Йәй, Ә бына буны кем сисер? әйтеп ҡара. Ҡырҙар буш ҡала, ямғырҙар яуа, ерҙәр дымлана. Был ҡайсаҡ була? Юҡ, йәй. Ҡыҙ бына маладис. Беҙ Туҡайҙың бөтә йомаҡтарын беләбеҙ. Шулай. Һәр ер ҡарланған, һыуҙар боҙланған, уйнай ел буран, был ҡайсаҡ туған? Ҡыш була инде ул. Ҡыш Ҡыш була, эйе. Ҡыш? Эйе. Был ниндәй тауыш? Ни булды? Был ниндәй тауыш? Мине йәнә уйнаһы баҫтыра. Һыу инәһенең алтын тарағын урлап ҡасҡан алама малаймы? Алтын тарағын кире бирҙең түгелме һин? Тарағын кире бирҙем дә инде. Мин бит шунан бирле ундай эшкә ҡыймай башланым. Йә эйәһе юҡ тип, әйберҙәргә теймәй башланым. Ярай, улай булһа. Һыу инәһе. Шулай тип ҡотол. Килеүен килгәс инде, үҙең менән балаларҙы ла таныштырып кит инде. Шул. Беҙҙең Туҡайҙың байрамына ҡунаҡтар килә тип ишеткәс, әкиәттән теге малай менән йүгерешеп килдек тә инде. Эй, Туҡай, минең турала донъяла бер ҡыҙыҡлы әкиәт яҙҙы бит ул. Ә минең әкиәт барыбер ҡыҙығыраҡ. Былтыр ҡыҫмаһа, йөрөр инең урман шырлығынан сыға алмай. Ҡара һин уны. Бына был түбәтәйле малай, алтын тарағыңды алып ҡасмаһа, һин дә ятыр инең һыу төбөндә. Бына. Ҡарағыҙ әле бынау икәүҙе. Әллә кем булғандар да киткәндәр. Шулай шул. Туҡайҙың кәзә менән һарыҡ әкиәтендә балалар бик яратып тыңлайҙар. Нисек әле ҡыҙым, теге мики-кики. Микики, Туҡсайҙағы бүре башы бит өнөкө, эй уммаған, йүләр һарыҡ, наҙан һарыҡ, тағы бынан dur башын килтер таба. Ауыл һарыҡ менән кәзә һаман да беҙҙең урманда иҫән һау йәшәп яталар. Туҡай шулай итеп балаларҙы эш һөйәргә, егәрле булырға өйрәткән. Бына уның эшкә өндәү тигән шиғырынан бәләкәс кенә өҙөк уҡып ишеттерәйемме? Ҙур бәхеттәр һыҙғанып эш һөйөүҙән килә. Хурлыҡтар түбәнгә төшөүҙәр иренгәнлектән килә. Эй сабыйҙар, эшләгеҙ һеҙ,
бар мөкатдәс нәмә эш. Эш агасы һәр вакытта бик юмарт бирер имеш. Бик матур һөйләнегез, рәхмәт. Тукай, балалардың уеннарын да ярата торгайны. Тик уныңса, балалардың уеннары үзләре өчен файдалы. Олардың сыдамлыктарын, аңдарын, зирәклекләрен арттырырга тиеш. Шулай. Яле Акбай, әйрән һин, арт аягың менән ултыр, туп турап, туп тора ултыр, дөрес ултыр. Нигә борсыйсың һин болай? Мин бит әле кис кенә. Мин туганга 2 айлап, булыр я 3 кенә. Юк кирәкмәй, мин өйрәнмәйм. Минең уйнагым килә. Шул болындарда яткым, шунда уйнагым килә. Ай, ахмак Махмай. Тырыш яшьләй, зурайгас яйһыд ул. Картайып беткәс буындар, эш артыннан йөрү уңайһыд ул. Улайга мин дә бер шигырь һөйләйм. Һиләне. Безнең Гали бигрәк дуст кәзә менән. Ана кәзә карап тора тәҙрәнән. Гали уны сирәм менән кунак итә. Кәзә рәхмәт әйтә, һакалын һелкетә. Бигрәк матур һәйрәсе карагыз, бигрәк матур иде. Булай булгас инде, балалар. Тукайдың мәсәлдәрен дә һөйләп китмәй булмас. Бына минем исемә хәзер Кәзә бәрәсе исемле бер мәсәл килеп төште. Һөйләп ишеттерәйемме? Шулай бер сак, бәләкәс кенә кәзә бәрәсе үзенең яшьлеге, балалыгы менән бүре тиреһен киеп баксага йөрергә сыккан. Шулай йөри торгас, ямь-яшел үләндән кабып кына карайым дигәндә, әллә кайдан күзәтеп торган эттәр буны бүре тиеп белеп өстенә ябырылгандар. Ошо бүреләр кәзә бәрәсенең берһе муеныннан, икенчеһе биленән, өченчеһе аягыннан талап, тешләп җиргә йыккандар. Гомере бетмәгәс бәрәс тере калган, сөнки якындагы көтүселәр кәзә бәрәсенән этләрне куып җибәрә алгандар. Шулай итеп, кәзә бәрәсе күз хәл менән Харык азбарына килеп ингән. Шул көндән бирле ашаһа аш үтмәй, йоклаһа йоклай алмайынса, гомергә сирле булып калган. Бына нинди кызганыч хәл. Димәк, Тукайдың әйтер һүзе шул. Явыз артынан явыз булма. Уга шаярып кына булһа ла окшарга тырышма. Рахайда, дөрес. Шулаймы шулай? Шулай әлбиттә. Бигрәк тә шулай. Ә мин һөйләсә хикәя, яхшылыкка яхшылык дип атыла. Һөйләйемме? Күгәрсен бер кырмысканың һуга батып һәлак булырга иткәнен күргәс, авызына бер япрак капты ла һуга ташланды. Кырмыска был япрак өстенә менде, тулкын япракты яр буена алып чыкты. Кырмыска үлемдән кутылды. Бер вакыт был күгәрсенде аусы ауларга йөргәнен күргәс, теге яхшылыкты исенә төшереп кырмыска аусының итегесенә инде. Аусы күгәрсенде алайым гына тигәндә, кырмыска аусының аягын бик каты итеп тешләне. Аусы авыртудан кулындагы авын төшереп җибәрде. Шул вакыт күгәрсен пырк итеп һау сәламәт усып китте. Бигрәк матур җибар. Безнең заманда ондай хәлләр күп була торгайны. Тукайдың бай карсыктагы асрау кызлар менән әтәс хакында. Тоз иреткән, һау сылатканым дигән, мамык сылаткан, аңра ишәк хакында ла ифрат кызык мәсәлдәре бар. Карагыз әле. Нишләп мин байрамда эндәшмәй торам әле? Балаларга Тукайдың сабыйга тигән шигырен һөйләп китмәй ярамас. Әлбиттә. Сине куркытмаһындар. Шүрәле,
ен, һәм убыр. Барая юк күз. Уларның булганы юктыр гомер. Ен фәлән тип куркытудар бурындардан калган ул. Һөйләве яхшы, күңелле, шагыйрәнә ялган ул. Хисирәк албасты булган сәхрәләр, кырдар да юк. Шүрәле асрап яткан кара урмандар да юк. Һин әле үс, һәм укы күп, унан белерһең барын. Аң белем нуры асыр, бөтә нәмәнең ялганын. Был шигырь Тукайдың һеҙгә аманаты булыр, балалар. Шуларҙы әйтер өсөн йүгереп бастырышып килдек тә беҙ әкиәттән теге малай менән. Рәхмәт һиңә һөйләһе. Рәхмәт. Ә балалар Ҡырлай урманын онотмаһындар. Килеп йөрөһөндәр. Шулай килеп итеп, балаҡайҙар, 100 йәшәгән Ҡырлай урманындағы Шүрәле, Былтыр, Түбәтәйле улым һыу инәһе менән таныштыҡ. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт! Йылдар үтеп бара торғас ҡартайһам да, бөкөрөм сығып бөтһә лә хәлдән тайһам да, күңелем минең йәп-йәш ҡалыр, һис ҡартаймаҫ. Йәнем көслө булып ҡалыр, хәлдән таймаҫ. Күкрәгемдә минең шиғыр утым, һаумы, күтәрәм мин ҡарт булһам да, күңелемдә көн һаман аяҙ, һаман да яҙ. Шағир күңелендә ҡыш булмай ҙа, ҡар яумай.